Kendro haphang, haste haphang tei Tipra Mothani bisingo agreement wngmani yagulo tangsalo TTAADC haphangni bwkhaktwi holiday sakhlaijakha. ADC amchaio jotono habanok rwngnokno khobwi kubuni habanokrok mwthakjak tongphano Kanchanpur English Medium JR School o amjokmung wngkha. Abono twiwino kwbangma kok swngmung achaikha. Paithago koktwma thumnairokni bwskango swbai sukrubwi sawi khwnarikha Kanchanpur English Medium JR School ni CBSE Center ni Superintendent Hemanta Debbarma. A salo bo sakha, Kanchanpur English Medium JR School TTAADC haphangni thaio kwlai phano a school haste haphang bai naikoljagwi tongo. Aboni bagwino TTAADC bai khobjak joto habanok mwthakjak tongphano haste haphang bai naikoljakmani bagwi a rwngnok khulogwi rijakha. আমি শ্রী হেমেন্দ্র দেববর্মা, কাঞ্চনপুর higher secondary school CBSE সেন্টারের সেন্টার সুপারিনটেন্ডেন্ট। যেটা আমরা নোটিশে দেখেছি, এডিসির অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ইয়ে থেকে নোটিফিকেশন করছে যে শুধু এডিসি এলাকা, যেটা এডিসির গভর্নমেন্টের দ্বারা, টিটিএডিসির দ্বারা কন্ট্রোল অফিস আদালতগুলি বন্ধ থাকবে এবং এই কাঞ্চনপুর এইচএস স্কুল, যেটা পরীক্ষা সেন্টার সিবিএসইর, সেই স্কুলটি স্টেট গভর্নমেন্টের কন্ট্রোলে হওয়ায় এবং সেন্ট্রালের পরীক্ষা চলছে, এটা এই এডিসির বন্ধের আওতায় পড়ে না, সেহেতু আমরা পরীক্ষা চালিয়ে যাচ্ছি। নমস্কার। Bureau Report, Kokkhorang.